turacyari mu Rwanda aho urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha byambukiranya imipaka n'ibyaha by'iterabwoba rwasubukuye urubanza rurregwamo umunyamakuru Bwana Focus Ndayizera na bagenzi be 13. Abiregura bageze ku munsi wa nyuma wo kugira icyo bavuga ku kirego cy'ubushinjacyaha. Umunyamakuru Ndayizera yavuze ko inzego z'umutekano zamuhatiye kwemera ku gahato ibyaha aregwa. Eric Bagirubusa yakurikiranye iby'iryo buranisha. Umunyamakuru Bwana Focus Ndayizera n'umunyamategeko umwunganira Maître Paul Ntare nibo basa n'abihariye umwanya w'iburanisha ry'umunsi banenga ibirego by'ubushinjacyaha. Ahereye ku cyaha cyo gucura umugambi wo kugira naho ubutegetsi buriho cyangwa perezida wa repubulika, umunyamakuru Ndayizera yabwiye umucamanza ko bitari bushoboke ko acura uwo mugambi kandi abaregwa nabo batari baziranye. Ndayizera yibukije ko mu kirego cy'ubushinjacyaha bavuga ko umugambi wo guhirika ubutegetsi buriho mu Rwanda wacuzwe n'ihuriro nyarwanda RNC rivugaho ko ryashinzwe na General Fonseca Yumba Nyamwasa rirangije ribunyuza mu muyoboke waryo Cassien Ntamuhanga. Yatsembye ko atigeze avugana n'umunyamakuru Bwana Cassien Ntamuhanga haba kuri telefone ndetse no mu buryo bwari bwo bwose. Uyu Ntamuhanga ni ufatwa nk'umukuru w'itsinda kandi ubutegetsi bwemeje ko yatorotse inzego z'ubutabera. Ndayizera yabwiye urukiko ko dosiye yabajijwe agifatwa n'inzego z'umutekano atariyo yaregeshejwe mu rukiko. Aravuga ko agifatwa mu mwaka w'2018 yatangiye abazwa ku mikorere ye mu itangazamakuru, ariko ageze mu rukiko yisanga aregwa ibyo gushaka guhirika ubutegetsi. Aravuga ko iyo dosiye ariyo yagombye kuba ari ishingiro ry'urubanza. Umucamanza ukuriye inteko iburanisha yabwiye uregwa ko ibyo ntacyo byamarira urukiko kuko iyo dosiye avuga ntaho igaragarana cyane ko ngo atariyo yaregewe urukiko. Yavuze ko iyo hakorwa amaperereza harebwa ibigize icyaha bikaba ari byo biregerwa urukiko. Focus Ndayizera yakomeje gutsimbarara akavuga ko ubugenzacyaha bwagejeje dosiye imurega ku bushinjacyaha nyuma yo gufata icyemezo kimufunga by'agateganyo. Bwana Ndayizera yongeye gushimangira ko iyo dosiye aburana n'ubushinjacyaha yagiye ahabwa inyandiko zayo akazishyiraho imikono ku gahato atazi ibizikubiyemo, mu gihe dosiye avuga ko yabazwagaho by'itangazamakuru yari yayisomye anayishyiraho imikono yemera azi ibiyikubiyemo. Amajwi yatanzwe mu rukiko n'ubushinjacyaha yumvikanamo Cassien Ntamuhanga n'uwitwa Tembo bagaruka ku gucura umugambi wo guhanahana ibiturika no kwifatwa rya Ndayizera na bagenzi be. Ayo majwi uregwa yavuze ko uko yumvikana atari umwimerere. Mu magambo ye yabwiye umucamanza ko ayo majwi yakozwe mu buryo bwa teatre cyangwa ikinamico kuko ngo hari aho Ntamuhanga yumvikana nk'uri kuri telefone mu gihe uwitwa Tembo we yumvikanaga nk'uri muri studio. Maître Ntare yabwiye urukiko ko ibimenyetso by'ubushinjacyaha bushingiraho buregwa yunganira bivuguruzanya kandi ko bufata Ndayizera bukamushyira ku rwego atariho. Nabo yemeza ko ibyaha Focus Ndayizera yabyemejwe ku gahato. Yavuze ko Tembo ushinjwa ko ari we washyikirije Ndayizera ibiturika ari baringa muri iki kirego. Asaba ko niba koko ubu yarabayeho ubushinjacyaha bwagombye kugaragaza niba bwaramuhishiriye cyangwa se bukaba bwaramurekuye by'agateganyo. Abiregura bakomeza kwibaza ku buryo Tembo yashyikirije ibiturika Ndayizera yamara kubimugezaho nyuma y'iminota 30 Ndayizera agatabwa muri yombi. Tembo ntagaragare kandi bivuga ko byari yabiraranye biturutse mu Burundi. Uyu munyamategeko yatinze kuri raporo yakozwe n'inzobere za gisirikare ku biturika iri tsinda riregeshwa. Yavuze ko bafite impungenge ko ibyiswe ibisasu n'ubushinjacyaha abaregwa bashobora kuzabihanirwa barengana. Yibukije ko raporo y'abahanga yavuze ko kugira ngo ibyagaragajwe biturike bisaba kubanza guhuza insinga, mu gihe ubushinjacyaha bwo buvuga ko byari bukorwe hifashishijwe telefone ngendanwa batagombye guhuza insinga. Ibyaha byo kugambana no gushishikariza abandi gukora iterabwoba n'ibyaha by'ubwinjiracyaha mu gukoresha ibintu biturika binyuranije n'amategeko Focus Ndayizera n'ubwunganizi babihakanye. Undi wagize icyo avuga ku birego by'ubushinjacyaha ni Bwana Eliakim Karanga. Ubushinjacyaha buvuga ko ariwe muhanga wagombaga gukora system yo guturitsa ibisasu hirya no hino mu gihugu. Uyu wafashe umwanya muto nawe yahakanye ibyaregwa byose maze abyita ibinyoma byambaye ubusa. Yabwiye urukiko ko agitabwa muri yombi yategetswe n'inzego z'umutekano gushinja umunyamakuru Focus Ndayizera ko ngo yafatanywe ibiturika. Karangwa aravuga ko ibyafatiriwe bishinjwa Ndayizera nk'uko bivugwa bitakorana n'amashanyarazi. Uyu nawe wemera ko ari umuhanga mu by'ikoranabuhanga wanabiherewe ibihembo ku rwego rw'igihugu mu mwanya muto yakoresheje, yabwiye urukiko ko agitabwa muri yombi n'inzego z'umutekano zagiye mu kigo cye yakoreragamo iby'ikoranabuhanga bakura ibikoresho maze ngo baheraho babimuregesha ko ariyo byagombaga kwifashishwa mu guturitsa ibisasu. Yasabye urukiko ko ibiturika bivugwa ko inzego zabifatanye Ndayizera byagaragazwa maze n'ibikoresho bya Karangwa bikagaragazwa bigasuzumwa n'abahanga mu biturika. Yasobanuriye urukiko ko yamenye Focus Ndayizera nk'umunyamakuru wamusuraga mu kigo
baganira ku by'ikoranabuhanga byatumaga anamenyekana akanamwamamariza ibikorwa bye. Abaregwa babiri ari b'umunyamakuru Focus Ndayizera n'umuhanga mu by'ikoranabuhanga Eliakim Karangwa ntacyo baravuga ku byifuzo by'ubushinjacyaha buheruka gusabira itsinda ryose igihano cyo gufunga ubuzima bwabo bwose. Byitezwe ko ari 13 nibarangiza kwiregura ubushinjacyaha buzasubirana ijambo rya nyuma, maze abaregwa nabo bakazagira icyo bavuga ku bihano basabiwe. Abaregwa muri urubanza batangiye gutabwa muri yombi kuva mu mwaka wa 2018. Iburanisha rirakomeza kuri uyu wa kane tariki ya 15 z'uku kwezi kwa 10. Bagira ubusa ijwi rya Amerika, Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Mu Rwanda aho perezida w'urukiko rw'ikirenga Faustin Nteziryayo atangaza ko kuba leta y'u Rwanda iherutse kwemeza ihingwa n'igurishwa ry'urumogi mu mahanga bitabuza abarukoresha nk'ikiyobyabwenge cyangwa abaruhinga batabyemerewe gukurikiranwa n'amategeko. Uku kwihanangiriza kuje gukurikira impaka nyinshi zakuruwe n'icyemezo cy'inama y'abaminisitiri iheruka guterana ku wa mbere ejo bundi cyerekeye ihingwa, itunganywa n'iyoherezwa mu mahanga ry'urumogi n'ibindi bimera byifashishwa mu buvuzi. Asubuta Kaboyi arakomeza iyi nkuru. Inama y'abaminisitiri yateranye ku wa mbere w'iki cyumweru yemeje amabwiriza yerekeye ihingwa, itunganywa n'iyoherezwa mu mahanga ry'urumogi n'ibindi bimera byifashishwa mu buvuzi. Iki cyemezo cyakuruye impaka nyinshi hirya no hino mu gihugu, mu itangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Hari abemeza ko kwemera guhinga urumogi mu Rwanda bizatanga icyuho ku bajyaga barugura rubahenze bakabasha kurubonera hafi. Ukurikije amakuru duhabwa n'abantu duhura nabo hano hanze, bavuga ko rwazamutse cyane ku buryo buhanitse mu biciro, cyane cyane za Biryogo na Nyamirambo. Hari abantu rwose barucuruzaga ari nk'umwuga muri za 1992 utubure tubiri ngo niko batwita twaguraga igice cya 50, nyuma biza kujya kuri 50 ari kamwe, biza kuzamuka muri za 2000 na kangahe bijya ku 100, biza gusimbuka muri za 2005 na 7 kakagura 300 za kujya 500. Ubu ngubu iyo babajije abo tuganira nabo kitese ya mari yanyu iracyabahere bati kamwe kagira kuri 35, ndetse iyo twabuze kamwe bagatangira 5. Urumva niba abaturage bavuga ngo ni imari yabuze, nubwo leta izashyiraho ingamba zikomeye zo kugira ngo ruhingwe nabemewe kandi rucungwe, ntihazabura urusohoka ngo rujye muri abo barubuze ngo bari uko bakwigenza ku biciro bihanitse. Umuyobozi w'urukiko rw'ikirenga Faustin Nteziryayo atangaza ko nubwo leta y'u Rwanda yemeye ko urumogi rwahingwa mu gihugu, mu mategeko y'u Rwanda urumogi rufatwa nk'ikiyobyabwenge, ndetse abarufatanywe baba barukoresha cyangwa bararuhinze batabyemerewe babihanirwa. Umuyobozi w'urukiko rw'ikirenga Faustin Nteziryayo yabwiye ijwi rya Amerika ko gukoresha urumogi bizakomeza guhanwa. Ibintu ni bibiri: kugihinga mu rwego guverinoma yavuze bikurikije ibyoherezwa mu mahanga. Icya kabiri, kuba kunywa urumogi ari icyaha nyine, ni ukuvuga ngo ntabwo politiki ya guverinoma yafashe ntabwo ari ukuvuga yuko kunywa urumogi atari icyaha. Kunywa urumogi ni icyaha gihanwa n'amategeko kandi kizagumya gukurikiranwa gihanwe n'amategeko. Guhinga cannabis kugira ngo bayohereze nk'igihingwa cyoherezwa mu mahanga, hari amabwiriza nk'uko nabibabwiye na RDB yahise ishyira hanze kugira ngo akurikizwe. Minisitiri w'Ubuzima Dr Ngamije Daniel yasobanuye ko urumogi rusanzwe rwifashishwa mu gukora imiti yifashishwa ku ndwara zinyuranye. U Rwanda rukaba rwifuza kugira uruhare mu kugeza iki gihingwa ku isoko mpuzamahanga. Ni ibimera byifashishwa mu gukora imiti yifashishwa mu kurwanya cyangwa se mu kuvura abarwayi bafite uburibwe bukabije, imiti yifashishwa mu gufasha abantu bafite ibibazo byo mu buzima bwo mu mutwe, ku buryo bakenera ko iyo miti idasanzwe nabo bayibona. Twari dusanzwe rero twitumiza hanze, ariko turashaka natwe kugira uruhare mu gutanga ibyangombwa kugira ngo ibigo by'ubushakashatsi ndetse n'ibigo bikora imiti nk'iyo ngiyo tubiha ibyo bakeneye kugira ngo bakore iyo miti kandi tuninjiza amafaranga. Amabwiriza yasohowe n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB agaragaza ko hazagenwa amabwiriza akomeye haba mu buryo bw'amategeko n'umutekano w'aho ibyo bimera bizajya bihingwa. RDB igaragaza kandi ko ubu buhinzi buzakorwa n'abantu babiherewe uburenganzira. Nta mazina y'abantu baba baratangiye kugaragaza nk'abifuza kwinjira muri ubwo buhinzi yagaragajwe, gusa icyo RDB imaze gusobanura ni inyungu z'amafaranga igihugu gishobora kuzakura muri iki gihingwa. Kugeza aho ubuhinzi buzakorerwa ntiharatangazwa, gusa RDB isobanura ko buzakorerwa ahantu hihariye harinzwe ku buryo bukomeye, ku buryo bitazashoboka ko uru rumogi rugera mu baturage.
Assumpta Kaboyi, Ijwi ry'Amerika i Kigali. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari turayahera mu Burundi, aho ihuriro CEFOR ry'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi ryiyemeje guharanira iyubahirizwa ry'amasezerano ya Arusha rimaze iminsi rivugwamo kutumvikana no kurwanira ubuyobozi. Mugenzi wacu Frederic Nkundikije yavuganye na Emmanuel Ndereyimana, umuvugizi waryo akaba n'umunyamabanga mukuru waryo. Ndereyimana aratangira asobanura ukuntu ihuriro ryifashe muri iki gihe. Mu bisanzwe icyuka kibi cyatanguye ku itariki 2 z'ukw'umunani, aho uwo turi kumwe mu runani yahora ari umuvugizi Jeremy Minani yandika urwandiko amenyesha leta y'u Burundi ko mu mezi abiri batisubiye ko ngo bikubita agashi ko azobatera. sinzi ko urwo rwandiko mwabumvise akoresheje umuheto. Hanyuma twebwe rero tuca turabona tuti uyu muntu agushize mu mutego. Turakora inama turamubwira tuti ibyo bintu uhejeje gutangariza abarundi n'amakungu ntawe mwabivuganye, kuko twebwe turi urunani rukeneye impinduka mu Burundi duciye mu nzira za politike na diplomasi, nta bintu byo gufata umuheto twe duharanira. Hanyuma duca tuhitamo kumukura kuba umuvugizi, kuko n'ibintu byari bigiye kudukwegera. Urabona na leta y'u Burundi ishobora guca ifatiraho iti ba bantu bariko bakoresha inguvu z'umuheto n'ibiki kugira ngo dufatirwe ibihano ku rwego rw'amakungu, n'abandi bose baba bumva urunani rwacu ingene bari babitegereye atari ko bukiri. Jeremy Minani mwamukuriye mu nama nkuru y'urunani? Twamukuye ku giti c'umuvugizi. Mu inama ikoranye baca bashinga icyo gikorwa jewe nka umuvugizi wa CEFOR Arusha. Ubwo rero ejo bundi aho dukoreye inama yo guhindura biro isanzwe itwara CEFOR Arusha, kuko ikiringo cyayo cyicari kirangiye aho itwagwa na perezida Mugwengezo Shevino, niho twari dukwiye turi 12 koromu yari ikwiye. Hanyuma turiga ingene amategeko avuga ingene twosubiriza uwahahora. Usanga ingingo ya 16 article 16 hari ibintu bifobetse ukuntu vuga ngo ibintu byo gusubiriza uwahahora biciye muri ordre alphabétique. Mu majambo make murashaka kutubwira abatetsi bagize ubwo runani? Ubu runani muri uwo mwanya rutwagwa na Bamvuginyumvira Frederico, icegera ciwe akaba uwitwa Rwigemera Jean Bosco, na jewe Ndereyimana Emmanuel nkaba ndi secrétaire général nkasubira nkaba n'umuvugizi. Mu gihe rero twari ko dutunganya iyo nama gutyo ngo tugire ico dushikako, barisohoye mu nama ari batanu. Jeremy arasohoka mu nama, Ndayikengurukiye asiga avuze ko atanze imihoho ku giti ciwe ca secrétaire général. Hanyuma tubona bagiye ari batanu, ariko amategeko araturekurira kubandanya turi 7. Muri abindwi twarabandanije ibikorwa nk'uko amategeko abiturekurira. Hanyuma tuca tubicisha mu matora. Mu matora rero haratowe Bamvuginyumvira perezida, Rwigemerabe icegera, na jewe n'umuvugizi wa secrétaire général. Umuntu arashaka kuvuga muri iki gihe ko hashobora kuba ari CEFOR zibiri, abo bashika ntahe ntibashobora kuba bariko rashinga CEFOR yabo nabo, aho nuvuga Minani Jeremy na Jean Bosco Ndayikengurukiye. Mu bisanzwe bo bari cyane bahengamiye cyane mu bintu byo gukoresha inguvu ibigwanisho. Nta CEFOR ikoresha inguvu n'ibigwanisho ibaho. Ibyo bakoze ahubwo tuca tubona umengo ibintu ariko barakoreshwa n'ubutegetsi bwa Bujumbura, kuko ibintu baje gukora muri CEFOR Arusha tubona ko ahubwo ari ibisigarira by'abari basigaye igihe basambura penarere, nibo bari baje rero kudutera ingorane. Duhiriwe duhishije rero ko baraye bikuyemo CEFOR tugiye kubandanya ibikorwa ibyo byabo bishizemo byo gushaka gukora bakoresheje umuheto, babikore ariko bakabyitirira CEFOR. Urumva abantu n'ubu rero muri CEFOR Arusha twe dufata yuko ko bikuye mu nama bakagenda ntibakiri muri CEFOR, baragiye. Ibyo bindi barimo iruhande ibikorwa tutazi, dutangazwa gusa nuko tubona bariko bariyitirira ibikorwa bya CEFOR Arusha. Bakoze ibindi biro iruhande, urumva ni ibintu byo gutoba byo kuba barasamaza abantu, ariko twebwe muri CEFOR Arusha turi ku kivi, turiko turakora ukuri kwamye. Twebwe CEFOR Arusha turi ku kivi, abarundi bavyumve, amakungu avyumve, nta cahindutse.
abo biyadukije ubwo kumbure bazikubita agashi basubire baje ku murongo. Ikivi c'urunani sefor gishobora kuba carata agaciro muri iki gihe hari leta nshasha mu Burundi. Ahubwo ubu niho ibikorwa bikomeye rya leta nshasha murazi ko mu makanda iyo ahora atwara igihugu ari nyakwigendera nkuru nziza amabi yatumye tukora urunani ngo turabe ko ibintu byogaruka itoto mu Burundi dusubije amasezerano yarusha ngo asubire atubere icumu twishimikije kugira ngo igihugu kigende neza. Murabona ko amabi akibandanya, ahubwo ubu niho tugiye nyine kuzikenyera ngo zigume kugira ngo turabe ko agateka kazina muntu mu Burundi kosubira kakagarukizwa. Emmanuel Ndereyimana umuvugizi urunani sefor Arusha mukaba kandi n'umunyamabanga w'urwo runani murakoze cyane rwose ku kanya muhaye radio Ijwi ry'Amerika. Murakoze namwe bwana mumenyesha makuru. Emmanuel Ndereyimana mu kiganiro na mugenzi wacu Frederic Nkundikije. Ko hirya no hino ku isi tuhere muri Afghanistan abantu ibihumbi n'ibihumbi barimo bahunga imirwano ikaze cyane hagati y'ingabo za leta n'inyeshyamba z'abatalibani mu majyepfo y'igihugu. Thomas Kamilindi nibyo atubwira. Imirwano ikaze cyane imaze iminsi mu ntara ya Helmand mu majyepfo ya Afghanistan. Nk'uko leta y'iki gihugu ibivuga, yatangiye abatalibani bagabye ibitero bikomeye ku mujyi witwa Lashkar Gah. Byatumye indege z'intambara za leta zunze ubumwe za Amerika zijya kurasa urufaya ku batalibani kugira ngo zikubite ingabo mu bitugu abasirikare ba leta ya Afghanistan. Imirwano imaze kwirukana mu byabo imiryango irenga 500,000, ni ukuvuga byibura abantu 30,000 nk'uko Sayed Mohammad Ramin, umuyobozi w'ishami rishinzwe impunzi mu ntara ya Helmand, yabitangaje. Abaturage bamwe n'utwangushye, abandi nta kintu na kimwe babashije kwirukankana, bakoresha uburyo bwose bashoboye kugira ngo bahunge. Baragenda ku maguru, ku mapikipiki, mu matagisi, mu mabisi buzuriranye. Naho hagati aho ngaho amahema yo kubacumbikira ntahagije, imiryango imwe n'imwe irara ku gasozi mu mihanda. Umuryango w'abibumbye uratakambira impande zombi kugira ngo zireke kwica abaturage b'inzirakarengane no kubafungurira amayira kugira ngo babashe kwihungira. Iyi mirwano ikaze ibaye mu gihe leta ya Afghanistan n'abatalibani bari mu mishyikirano i Doha, umurwa mukuru w'igihugu cya Qatar, kuva ku itariki ya 12 y'ukwezi gushize. Nk'uko ibigo ntaramakuru mpuzamahanga bitandukanye bibyemeza, imishyikirano isa n'itavaho iri, impande zombi n'ubu zananiwe kumvikana kuri gahunda y'ibiganiro. Imirwano ibaye kandi nyuma y'amasezerano leta zunze ubumwe za Amerika yagiranye n'abatalibani mu kwezi kwa kabiri gushize i Doha, avuga ko abatalibani bagomba kugabanya ibitero byabo no kwirinda kugaba ibitero ku mijyi. Ku rundi ruhande, amasezerano avuga ko leta zunze ubumwe za Amerika igomba gukura ingabo zayo zose n'iz'amahanga muri Afghanistan bitarenze ukwezi kwa gatanu k'umwaka utaha w'2021. Urakoze Thomas Kamilindi. Reka Diane Ninahazwe akwakire atubwira uko ubumwe bw'Uburayi ejo kuwa kane buzafatira ibihano abantu 6 bashinjwa kuroga Alexei Navalny utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'Uburusiya. Uwo muryango w'ubumwe bwa Buraya uzohana kandi ihinguriro ryakoze ubwo burozi. Itorokanizo ry'amakuru y'Abafaransa AFP dukesha ino nkuru ryavuze ko urwandiko ruriko amazina y'ababwirizwa guhanwa rwemejwe n'ibihugu 27 byose bigize umuryango w'ubumwe bwa Buraya. Abashikirangaje bajeje imigenderanire y'ibihugu bibarizwa mu muryango w'ubumwe bwa Buraya bari bemeranije ku munsi wa mbere ku bwoko bw'ibihano byohabwa abo bantu 6 n'iryo hinguriro, bashingiye ku vyateguwe n'Ubufaransa bufatikanije n'Ubudagi. Ibyo bihugu vyatanze ibimenyetso vyemeza ko abazohanwa bose bagize uruhara mu guhishano Alexei Navalny. Bitegekanije ko abazohanwa bafatirwa amatungo yabo, bakongera bakakwa uburenganzira bwo gukora ingendo ku butaka bw'ibihugu bigize umuryango w'ubumwe bwa Buraya. Urakoze Diane. Banki y'Isi yose yemeje ingengo y'imari y'amadolari miliyari 12 yo gutera inkunga ibihugu bikennye gupima abaturage babyo virusi ya corona, kwikingira no kwivura. Thomas Kamilindi byifasha biti. Mu itangazo yashyize ahagaragara nyuma y'inama y'ubutegetsi yayo, banki y'Isi yose ivuga ko ingengo y'imari izafasha abantu bagera kuri miliyari kubona urukingo rwa virusi ya corona. Iyi ngengo y'imari ya miliyari 12 z'amadolari kandi ni igice kimwe cy'iyindi nini
ingana n'amadolari miliyari 160 banki y'isi yose yageneye ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 n'ingaruka zacyo kugera mu mwaka utaha w'ibihumbi 2021. Urukingo rwa virusi ya korona ntiruraboneka kugeza ubu, ariko ni ngombwa kwitegura hakiri kare nk'uko perezida wa banki y'isi yose David Malpass abisobanura, kuko iyo rumaze kuboneka kurukwirakwiza bizamo ingorane nyinshi zitandukanye. Urakoze Thomas. Tuve kuri amakuru ya banki y'isi twerekeze muri Uganda, aho polisi yazindutse isaka ibiro by'umunyapolitike Bobi Wine utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'icyo gihugu. Diane Nininahazwe, byagenze bite? Umushingamateka Bobi Wine yemeje ano makuru abicishije ku rubuga rwe rwa Twitter mu gusigura ko abapolisi bamusatse bagiye batwaye bimwe mu bikoresho birimo inyandiko y'isi z'agaciro. Bamwe mu bakorera muri ivyo biro bakomeretse, naho Bobi Wine atatomoye bangahe n'uburyo bakomerekeyemwo. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bateye ivyatsi ingendo ya polisi bavuga ko ari umugambi w'iterabwoba begetse kuri leta ya Uganda. Kuva Bobi Wine yatangaza ko ashaka kwiyamamaza mu kibanza c'umukuru w'igihugu mu ntumbero yo guhindura ubutegetsi bwa perezida Kaguta Yoweri Museveni, amaze imyaka 34 aramutswa Uganda ntiyorohewe. Weco kimwe n'abayoboke biwe bamaze guhohoterwa no gutabwa mu mvuto akatari gake. Amakoraniro yiwe nayo akunze kuburizwamwo. Aha tukibutsa ko amatora rusange muri Uganda ategekanijwe mu kwezi kwa kabiri k'umwaka uza w'2021. Tuva muri Uganda twerekeze mu burasirazuba bwo hagati. Uyu munsi Israel na Liban, abaturanyi bari mu ntambara, batangiye ibiganiro by'akataraboneka ku mipaka yabyo mu mazi y'inyanja ya Mediterane. Ni mu gihe umubano wa Israel n'ibihugu by'Abarabu urimo kugenda urushaho gutera imbere. Thomas Kamilindi. Inama ya mbere yafunguye iyi mishyikirano yabereye mu mujyi wa Nakura mu majyepfo ya Libani, hafi y'umupaka wa Israeli, mu kigo cy'icyicaro gikuru cya FINUL, umutwe w'ingabo z'umuryango w'abibumbye ONU ushinzwe kubungabunga amahoro n'umutekano ku mipaka ya Israeli na Libani kuva mu 1978. Umutekano wari wakajijwe cyane. Ingabo za Libani n'iza FINUL zari zafunze imihanda yose ijyayo. Kajugujugu za gisirikare zabo zari nyinshi mu kirere, naho amato y'intambara yabo yazengurukaga mu nkengero za Nakura mu mazi ya Mediterane. Mu nama harimo kandi umuhuza David Schenker, minisitiri wungirije w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe akarere k'uburasirazuba bwo hagati bw'isi. Nta tangazo bashyize ahagaragara nyuma y'inama, ariko bumvikanye ko bazongera guhura ku itariki ya 28 y'uku kwezi kwa 10. Kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, iyi mishyikirano nakataraboneka mu mateka. Yari maze imyaka 3 igerageza kumvikanisha Israeli na Libani ku kibazo cyabo cy'imipaka yo mu mazi y'inyanja ya Mediterane no ku makimbirane ashamikiyeho ku mutungo kamere mwinshi wa peteroli na gazi uyarimo. Iyi mishyikirano ibaye by'umwihariko nyuma y'amasezerano y'akataraboneka nanone yo mu kwezi kwa 8 gushize yo kugirana imibano isesuye hagati ya Israeli n'ibindi bihugu bibiri by'Abarabu, Bahrain na Emirates z'Abarabu zunze ubumwe.